Bubagra Ratna Manikya-2 Bubagra Maisao Asukmani Puila Bukhago Bo Sarayangmani Bagui Bo Tripura Hani Administrative ni Samungrogno Salogui Manya Sompograi Thimani Ulo Bo Torui Logui Haimani Ulo Bo Tripura Hano Sakbai Thangno Naikolani Sengha Bayap Song Dinini O video Jeng Nalainai Bubagra Ratna Manikya-2 ni Laibumani Part-2 video Bubagra Ratna Manikya-2 Bangla Hani Nobab Murshid Kuli Khan ni Bekhako Torungmani Phanganang Angmani Kogrogno Khanaui Bubagra Bono Mayung Tai Mayung Buarok Sokar Dohoro 1707 bisio Murshid Kuli Khan bo Bubagra no dam kebangni Bubagra ni ri kanjangnai sumjangnai rok Sokar Dohoro Haifano a bisio Murshid Kuli Khan Banglani Nobab Yakho Afuru bo Khoroksa Dewan Sikho Mane Mughal Bubagrani tolao tongui rangpusia thumnani tai hisab naraknani samurok khlayo Ajorao Bangla Hani Governor Wngkha Aurangzeb ni busuk Azim Us-San bini bufani bumung Bahadur Shah eba Shah Alam 1707 bisio Aurangzeb thimani ulo Azam Shah aboni ulo Bahadur Shah eba Shah Alam Delhi ni singhasono asukha 1712 edi bisio Bahadur Shah Alam Khoroksa representative ni bisingtui khlaiui Bubagra Ratna Manikya bai kaisa agreement khlaikha heneibo Laibumao seng nugo Bubagra Ratna Manikya ni molo Assamni Bubagra wngkha Rudra Singha bono sukrungpha mungwibo sinijago 1696 bisini simi 1714 bisi jora bo Assamo raja chalangkha Bo Tripurani Bubagra bai diplomatic halok kahamke kwrwnglainani bagui khoroknui rajdut eba ambassador no Tripura hawar horkha 1709 edi bisio aborokni bumung wngkha Ratna Kondoli Sharma tai Arjun Das Bairagi O borokrokno Tripura desher kotha lek mungui kaisa bijab sinairok a bijab no poriui a jorani kwbangma Laibuma rokno bo jeng saimano Bubagra Ratna Manikya a khoroknui Ratna Kondoli bai Arjun Das Bairagi no dorbaro lamsokha ko khunke omohai Assamni Bubagra Rudra Singha Mughal ni Sipairok no kasui naraknani aro Tripurani Bubagra Mughal ni against the Sipairok horiya manno a kokno no Rudra Singha saimanna musungmani kok Aboni ulo Bubagra 1710 edi bisio Rameshwar bai Udai Narayan no Tripurani rajdut wngui Assamor horkha Aboni ulo 1712 edi bisio Rudra Singha hainohai taiwaisa Ratna Kondoli bai Arjun Das Bairagi no Tripura or horphikha 1712 bisini 15 April o Bubagra borok no lamsogui nakhe borok Rudra Singha ni Huijak koktun Bubagra no rwkha a koktun no Mughal ni Sipairok ni against the Rudra Singha no bwsuk jora tui chubaui mano abono Rudra Singha no sahordi hinui sikha Ratna Kondoli Sharma bai Arjun Das Bairagi 1709 1712 1715 omohaikhe Whiteham Tripura hawo phaikha a jorao no borok Tripura desher kotha lek bijab no sikha a bijab tabuk London ni British Museum o khatijak tongo aro je swijak tongmani Laibuma rokno copy khlaiui sikha Tripura Chandra Sen a bijab ni bumung rwkha Tripura desher kotha Bubagra Ratna Manikya Kumilla ganao kaisa naithotok mutainok swnamkha a mutainok ni bumung Soteru Ratna Mandir abo tabukbo Bangladesh o tongkha a molo Senapati Mir Khan ni chubachubai Chompokrai ni mungui bini langmani kaisa bijab swijakha a bijab ni bumung Chompok Bijay a bijab no sikha Mahi-uddin Chompokrai hinkhe Bubagra Govinda Manikya ni khoroksa bufayung ni bumung Jagannath Thakur a Jagannath Thakur ni bwsalani bumung no Chompokrai oboni part 1 video norok bini Laibuma rokno nukhuna a Chompokrai ni mungui no tabukni Chompoknagar bazar Chompoknagar hati ni bumung pharjak khana hanai Laibuma sinairok wansogo bayap song Bubagra Ratna Manikya-2 ni part 3 video rok datino tubui phainai norokni bagui norok sayaui naitongli Kupulung Hamjakma YouTube channel Tinini bagui asungno ongsinai jotono no hambai